Pesan-pesan agama geutanyoe nyang neupeusan lé Allah dan Rasulullah supaya menjadi pedoman di dalam tajalani kehidupan. Nyang peureulée tateupeue lé geutanyoe bahwa bak geutanyoe nyoe na dua hal. Manusia na dua hal, yaitu na fisik nyang geukheun deungon jasmani dan na nyang non fisik nyang geukheun deungon rohani. Fisik nyan deuh takalon, jeuet tamat, jeuet tarasa, deuh takalon. Roh tayakin na, teutapi takalon hana deuh, tamat pih hanjeuet, tarasa pih hanjeuet. Seumeuntara malaikat nyan hana tuboh gasa, hana fisik, tapi nyang na roh. Beutateupeue lé geutanyoe, sumber keukuatan adalah sesuatu nyang han deuh takalon. Tanyoe manusia, watée geukheun teuga, nyang teuga nyan tuboh atawa roh? Di saat teubiet nyawöng, jaroe nyan ék tagrak lom? Han ék kan? Teutusut nyawöng, jaroe han ék tagrak, gaki han ék tagrak, meututoe pih han hase. Jadi, nyang ubé buet, uroe nyoe tajak-jak, tapeugah haba, nyang ubé buet, peue nyang grak tanyoe nyan? Adalah roh tanyoe. Nyang geukheun jiwa. Geujeuet takheun tanyoe na jiwa, na raga, kan? Geukheun jiwa raga. Raga keuh teumpat iduek jiwa. Ha, plôh. Nyang meunan? Ha, nyoe nyang deuh lôn kalon lôn dan nyang deuh neukalon kan plôh sagai. Ha, lôn na deuh neukalon? Deuh. Plôh neukalon. Lôn pane na deuh. Ha, lé kheun sidroe ureuëng nyang ka meuninggai kiban droeneuh kheun biasa. Teungku Muhammad ka geukeubah geutanyoe. Ka geutinggai geutanyoe. Nek Fatimah ka geutinggai geutanyoe. Nyan nyang teuh Nek Fatimah nyan. Meunyoe plôh mantong na i rumoh. Tuboh. Berarti mantong sajan tanyoe kan? Nyang tinggai tanyoe soe? Peue ka geutinggai geutanyoe, ka geukeubah geutanyoe. Berarti kon tuboh kan? Nan deungoe talôn peugah nyoe. Rupa jih tuboh Nek Fatimah kon Nek Fatimah. Nek Fatimah kon tuboh. Nyang ubé buet geutanyoe kon plôh. Meunyoe tapeugah gaki teuh nyan tanyoe. Meunyoe ureuëng mupok moto putôh gaki, nyan na geukheun lôn ho ka putôh. Na geukheun lôn. Gaki lôn geukheun, ya. Gaki lôn ka putôh. Berarti lôn ngon gaki beda. Gaki lôn kon lôn kan? Nyoe nyang peugah haba ngon droeneuh, peue tuboh peue lôn? Peue tuboh lôn, peue lôn nyang peugah haba ngon droeneuh? Lôn. Roh lôn nyang peugah haba. Meunyoe lôn hana lé, jeuet lôn peugah haba lom? Dak droeneuh keu lagée nyan cit. Tanda bak geutanyoe na dua boh hal, saboh rohani, saboh atau ikheun laén jiwa raga. Raga plôh, jiwa asoe raga. Tanyoe udeb lam donya nyoe, na nyang trok u syurga, na nyang trok u neuraka. Di saat lam donya nyoe, meusaboh nyan trok teuh tajak-jak. Nyang peutrok ureuëng lam neuraka atau lam syurga adalah lewat perjalanan rohani. Kon perjalanan jasmani. Meunyoe perjalanan jasmani, meunyoe taneuk jak u syurga, payah taék pesawat kan? Droe inoe neuneuk jak u Jakarta. Nyan ngon peue jak? Moto, ék peusawat. Nyan keuh peurjalanan jasmani. Jeuet tajak taék peusawat tajak u syeuruga. Nyoe hawa tajak u syeuruga, nyoe taék ju peusawat. Hana cara, han trok u syeuruga tajak ngon peusawat. Pakon? Peusawat nyan adalah peurjalanan fisik, peurjalanan jasmani. Untuk menjalani perjalanan ke syurga atau ke neraka, kon perjalanan fisik, tapi perjalanan rohani. Allah neupeutreun rasul, neupeurunoe bak geutanyoe, neubri iéleumé bak geutanyoe, pakiban cara geutanyoe mampu talakukan perjalanan rohani nyang ujong jih geutanyoe sampai ke syurga. Maka Rasulullah hana jak peurunoe cara peugöt peusawat. Rasulullah hana jak peurunoe geutanyoe cara peugöt honda. Sehingga Rasulullah neupeugah, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Kamu lebih tahu dengan urusan duniamu. Cuman nyang hana tatu'oh lé geutanyoe, urusan akhirat, yaitu urusan perjalanan rohani. Ureuëng nyang geujalani perjalanan rohani lewat jalan peutunjuk jeuet keu asoe syurga. Ureuëng nyang hana geutu'oh teusesat di dalam perjalanan rohani, sehingga geukheun ureuëng sesat, maka trok u neuraka. Iéleumé nyang neupeurunoe lé Rasulullah supaya manusia mampu melakukan perjalanan rohani, bék jeuet keu penghuni neuraka, supaya berujung kepada jeuet keu penghuni syurga. Supaya di saat geuudeb lam donya, gobnyan geulakukan perjalanan rohani nyang berakhir ujong perjalanan rohani, yaitu kematian, trok u kuburan, nyang kuburan nyan adalah keubon syurga, artinya ruang tunggu untuk preh watée pajan saat tamong lam syurga. Tanyoe tapertanyakan kepada droe teuh maséng. Meunyoe tajak-jak ngon saboh nyan tajak-jak kan? Jak u Sigli, jak u Beureunuen, jak u Tangse, saboh nyan tajak-jak. Nyan jak nyan na dua macam. Na jak fisik tông. Tapi na jak perjalanan rohani. Malam nyoe droe neujak keunoe u masjid. Neumé tuboh keunoe u masjid. Cok tuboh i rumoh, beuet langkah, tajak keunoe u masjid. Nyan perjalanan peue geukheun? Perjalanan peue geukheun? Mé tuboh, perjalanan fisik, pinah-pinah tuboh. Dari teumpat nyoe tapinah u laén, laén tapinah u laén. Ka nyoe? Óh lheueh nyan kan duek inan. Duek na minah-minah? Hana. Nyan perjalanan peue takalon? Perjalanan tuboh. Teutapi beutateupeue lé tanyoe, pabila tahadir keunoe u masjid malam nyoe, u teumpat nyoe, pertama tamulai deungon niat hati nyang ikhlas karena Allah, untuk tajak mita iéleumé nyang neupeurintah lé Allah. Ikhlas untuk taberibadah kepada Allah, sehingga tajak u masjid nyoe. Nyan langkah nyang geutanyoe meulangkah nyan menjadi perjalanan untuk mendekat u syurga. Pakon? Dimulai oleh niat hati nyang ikhlas. Jeuet keu perjalanan u syurga. Maka ureuëng masa hijrah Rasulullah jameun, nyan mandum-mandum ikot Rasulullah jak u Madinah, kan? Na ureuëng seubahagian gobnyan nyang ubé buet hanya geulakukan perjalanan tuboh sagai. Pakon perjalanan tuboh? Karena gobnyan jak mita donya keunan. Ya, pakon ikot Rasulullah? Meunoe gobnyan geupeugah nak dagang di Madinah. Nyan tujuan jak dagang. Nyan geupeugah meurumpok donya. Na nyang ladum ikot Rasulullah watée hijrah. Keubeutulan jih keukaséh geuh ka hijrah. Geu-eu nyoe hana can, droe nyoe hana kuikot, ka abéh gadôh keuhilangan teuk. Ka keuh hijrah cit. Ka awi meuraten yong kewa, trok keudeh meunikah. Tetapi perjalanan hijrah gobnyan bukan menuju syurga, karena niat bukan karena Allah. Nah, nan lôn peugah keu ka muphom lé. Neudeungoe beutôi. Ha. Maka ureuëng beriman, ureuëng Islam nyang beutôi-beutôi geutuoh iéleumé Islam, iéleumé agama, di dalam geujalani keuhidupan donya nyoe, Mampu geujadikan peurjalanan udeb nyoe untuk mendekat ke syurga, bukan ke neuraka. Ikuti ileumèe. Maka nyoe keuh neupeugah lé Rasulullah, "Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun." Semua ada jalan. Jalan ke syurga adalah ilmu. Meunyoe hana ileumèe, tabiarkan droe teuh jahé, han tatu'oh jak u syurga. Tanyoe seumbahyang, walaupun tadong bak teumpat, tarukuk, tasujud, tabeudôh bak sot, tetapi sedang mendekat u syurga. Apabila geutanyoe kadang teungoh taseumbahyang meuninggai, na harapan trok u syurga, karena sedang berjalan menuju syurga. Perjalanan rohani. Nyoe malam nyoe taduek keudroe. Nyan droeneuh duek nyan na pahala. Teugantung niet lah. Phon niet duek inoe. Neuniet iktikaf na phon nyan. Nah, ya pasti na nyang tuwo, "Oh, ku bi ada tiga ku. Ya, ada tiga ku dah ka." Padahai bèk ôk sagai taniet. Nyoe duek-duek sagai meunan, ban taniet iktikaf, geutanyoe seumaken dekat u syurga. Karena ka taberamal, ka menjadi perjalanan rohani ke syurga. Ulôn neuniet lom untuk mita ileumèe. Duek geutanyoe nyan menjadi tambah amal, tambah modal dekat ke syurga. Taniet lom nyoe untuk lôn berzikir, lôn ingat Allah, tambah lom. Tergantung bagaimana niat di hati. Semakin pandai melakukan niat-niat baik, maka semakin le pahala. Untuk tanoh niet baik, nyan ka meunan ileumèe cit. Meunyoe hana ileumèe, meutinggai teuntang keu niet nyan. Maka Rasulullah neupeugah, "Innamal a'malu binniyat." Amal nyoe sangat tergantung dengan niat. Neuteu'oh, kan meugambar lôn peugah ilèe? Buka, até lôn peugah ata nyan na meunarik lom. Meunarik neudeungoe? Soe leubeh meunarik neudeungoe lôn peugah bagi-bagi péng keudroe. Nyoe peugah, nyoe teumpat, nyoe ayah bagi-bagi péng malam nyoe. Soe leubeh meunarik ngon peugah ata nyan? Mandua meunarik, kan? Ya. Jujur, dia mandua meunarik. Soe brat? Brat keu péng. Ya, ya keu. Sahabat lam ulèe teumpeuen saja. Tapi keu lah tele tapi jauh umpeuen nyan maté tu. Makin le tapi jauh umpeuen makin bagah maté tu. Ha. Karena hasil survei medis dunia juga, ureueng nyang kayém troe leubeh bagah maté ngon ureueng kayém deuk. Kok jai peunyakét ureueng kayém troe? Jadi bèk that na pike keu umpeuen nyan. Jadi kan nyoe teungoh tabeuet ban tabagi umpeuen langsung hana neudeungoe lé ju, kan? Langsung hana neudeungoe lé ju. Atra nyang ilèe. Meunoe ureueng Islam, ureueng beriman, geuikuti peue nyang neupeurunoe lé Rasulullah. Apapun yang geulakukan selalu menjadi perjalanan rohani kepada syurga. Apabila tatu'oh ileumèe nyang neupeurunoe lé Rasulullah, maka geutanyoe peureulèe tamita ileumèe sabe-sabe, supaya peue mantong nyang tapeubuet menjadi perjalanan rohani dekat kepada Allah dan dekat ke syurga. Selain talakukan perjalanan fisik, tetapi selalu melakukan perjalanan rohani walaupun sedang tidur. Nyang keujeuet peugah lé Rasulullah, "Naumul alim ibadah." Teungeut ureueng nyang na ileumèe ibadah. Ureueng nyang na ileumèe, geuéh mantong jeuet keu ibadah. Pakon? Geuteu'oh peulaku pakiban cara éh nyan jeuet keu ibadah. Nyoe keuh ureueng Aceh peue, nyoe tateu'oh peulaku, ôn labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe han tateu'oh peulaku, aneuk teungku jeuet keu beulaga. Aléh beutôi meunan hom, pokok jih ka meukeun-keun laju. Maka butuh ilmu. Maka le asoe neuraka watèe Nabi Isra Mi'raj, dan kala le asoe neuraka karena miskin ilmu. Kata Nabi, ureueng fakir-fakir dum nyang le asoe neuraka. Teukeujot sahabat, "Fakir peue ya Rasulullah?" "Fakir harta kon, fakir ileumèe." Kalau mau jadi penghuni syurga, modal ilmu adalah awal yang terpenting. Kemudian taamalkan lagèe ileumèe. Oh ka. Watèe nyan peue teuma deh? Meunyoe geutanyoe ureueng beragama, Taamalkan ileumèe agama nyoe kon cuma di meuseujid. Mandum aspek keuhidupan tabeuragama. Hana pisah-pisah. Tanyoe ureueng inong jeuet keu peurumoh, beuragama sebagai istri. Istri yang beragama. Pakiban seorang istri yang beragama? Nyang agam jeuet keu suami, pakiban seorang suami yang beragama? Óh lheueh nyan peue mantong tapeubuet, tanyoe tameukat, pakiban ureueng meukat nyang beragama? Bèk agama cuma di meuseujid. Ya, di meuseujid kok gèt agama, khusyuk di keudeh. Kan? Lagèe malaikat nyoe di meuseujid. Watèe tameukat ka lagèe Iblih. Rata ureueng tak ilèe nyan. Watèe bak tawajoh nyan, khusyuk keudeh. Beutôi, boh musabah lom. Watèe tajak u blang, ka takoh-koh ateueng gob, ka tagidong ateueng leumiek gob. Hanjeuet i, hanjeuet meunan. Kiban cit, kita harus baik beragama di dalam mandum aspek kehidupan. Untuk beragama mandum aspek kehidupan, maka dua boh hal nyang paleng penting. Phôn beuna ileumèe, nyang keudua beuna akhlak. Na ileumèe hana akhlak, han ék taikuti ileumèe. Na akhlak hana ileumèe, hanjeuet keu akhlak, han tatu'oh peubuet. Maka nyoe kheueh peujuangan Rasulullah habis-habisan untuk memberi ilmu dan untuk peugöt akhlak manusia. Geujeuet göt-göt akhlak ureueng meuiman. Ureueng inong beriman, göt akhlak. Ureueng agam beriman, göt akhlak. Lam kehidupan pribadi, göt akhlak dan berilmu. Lam kehidupan rumoh tangga, göt akhlak dan berilmu. Dalam kehidupan apapun, selalu mengamalkan ilmu dan berakhlak. Hana pisah antara agama ngon kehidupan. Arti jih, agama nyan tajadikan kehidupan. Nyan leupah göt ureueng. Maka takalon teuk perjuangan Rasulullah sehingga sahabat menjadi generasi terbaik dalam sepanjang sejarah manusia semenjak Nabi Adam sampai kiamat. Hana soe keuneuk tandingi perilaku generasi sahabat. Leupah hayeue-hayeue sahabat. Pakon keu jeuet meunan? Karena keberhasilan Rasulullah lewat misi Islam mampu neupeurkuat ureueng nyang göt-göt dan neupeugöt ureueng nyang teuga-teuga. Pakon hebat that ureueng Islam awai? Karena dakwah Islam mampu memperbaiki orang kuat dan memperkuat orang baik. Ureueng-ureueng nyang göt, ladôm na ureueng göt, tapi laén. Kok göt akai, tapi han geubleue pih. Nyan göt ka keu göt droe mantong. Han geupeugöt gob, karena göt laén. Göt, göt akai, tapi göt droe mantong. Han geupeugöt gob. Pakon? Karena hana kuat, hana power. Ha, ladôm na ureueng kuat, tapi brok akai. Ya. Leupah hebat nyang power, tokoh, tapi leupah brok akai. Nyan leupah bahaya, habéh reuloh gob ubena. Kureueng berarti kebaikan apabila di dalam kelemahan. Berbahaya ureueng kuat apabila di dalam kejahatan. Maka Islam, Rasulullah mampu takalon ureueng nyang laén-laén nyan menjadi ureueng hebat. Kalau ureueng gasien-gasien that, lamiet, tetapi jadi pengukir sejarah. Abu Hurairah ureueng leupah gasien, tapi terukir namanya pejuang Islam, perawi hadis, trok ngon uroe nyoe hana gadôh nan Abu Hurairah. Padahai ukuran gasien hana pangkai ngon pajoh bu rata watée. Tetapi dia menjadi orang kuat. Ngon peue? Ngon agama. Saidina Umar nyan cit tokoh besar. Ureueng han jeuet tamong Islam gara-gara yö keu Saidina Umar. Gak picro. Gak seutôt Saidina Umar. Leupah yö keu Saidina Umar. Sehingga terhalang udeb Islam karena ketokohan Saidina Umar sebelum beriman. Tapi watée Saidina Umar geutamong lam Islam, maka tamah teuga Islam. Maka lé geutanyoe umat Islam taikuti gaya Rasulullah nyan. Ta-eu ureuëng nyang gét-gét, tapeuhebat, tapeuteuga ureuëng nyan. Ta-eu ureuëng nyang brok-brok, tapeugét geuh. Pakat meunan. Nyang laén-laén tapeuteuga. Laén-laén gét, nyan tapeuteuga. Keujeuet ureuëng ladôm gét geuibadat Jumat, meucai leumé Jumat, tapi lam keuhidupan han ék meugeubleut pih. Nyan cukôp le pahala tabantu ureuëng nyan. Na ta-eu ureuëng leupah hebat ureuëng, tapi leupah zalém ureuëng. Habéh meuilanya gob gara-gara geuh nyan. Nyan tadakwah kiban cara beugét geuh. Tacako beugét geuh. Lagée Nabi geucako Saidina Umar peutamong Islam. Nyan misi nyoe. Nyan nampung lé meunan. Ata lôn peugah kira-kira na ilok sambung lé. Aha. Ka. Nyoe uroe nyoe ci taamalkan misi Rasulullah dalam mandum keuhidupan tanyoe. Ha, watée geutanyoe lam tameukat, tamita raseuki. Nyan keupeue tamita raseuki? Mangat ék tapeurbaiki, tapeurkuat keubaikan. Deungon na raseuki geutanyoe hana lé tacue ata gob, hana lé tapeungeut gob. Óh lheueh nyan deungon na raseuki geutanyoe ka tabi zakeuet, ka tameuseudeukah. Deungon na raseuki geutanyoe tapeutimang agama, tabantu masjid, tabantu ureuëng gasien. Akhé jih peue? Geutanyoe dalam buet mita useuha nyoe untuk peulé keubaikan-keubaikan geutanyoe untuk keubahgiaan abadi di akhirat. Meunan cit uroe nyoe, nyoe teungoh hadapi politik. Ya, nyan hadapi politik. Ka nyoe? Nyan droeneuh uroe nyoe pangkai keukuasaan. Untuk ureuëng beukuasa, droeneuh nyang jok pangkai keu ureuëng meurumpok kursi. Nyang meunan? Nyang meunan? Ci tameuagama siat inan. Nyang bék peugah-peugah, nyoe keu urusan agama. Ah, nyoe keuh. Tetapi coba, di dalam aktivitas nyan, tanyoe talakukan konsep nyang neupeulaku lé Rasulullah, yaitu beutôi-beutôi ureuëng nyang gét tapeuhebat, tapeuteuga, ureuëng nyang teuga tapeugét. Ureuëng jahat bék tapeuteuga. Bék na jok-jok pangkai keu ureuëng brok akai. Ureuëng han tem peutimang agama, malah geureuleuh agama, bék keunan na jok pangkai. Nyan memperkuat orang jahat, bukan memperbaiki orang jahat. Memperkuat orang jahat akan memperkuat kejahatan. Meunyoe geutanyoe roh tabantu tapeurkuat keuzaliman, teungoh tanggong jaweueb ngon Allah Taala, dosa teuh. Maka bék lakukan keujahatan-keujahatan. Ta-eu ureuëng nyang tem peukong peue nyang geupeurintah lé Allah, maka tabantu lé bée. Ta-eu ureuëng nyan mau berbuat baik, geubantu ureuëng masyarakat, keupeuntengan umat hana geukhianati, nyan tapeukong ureuëng nyan, tabantu. Maka nyoe keuh taimplementasi peue nyang neupeurintah lé Allah dalam Al-Qur'an, "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Tolong-menolong untuk memperkuat kebaikan dan memperkuat ketakwaan nyang na dalam agama. Maka inoe neukalon teuh, neu-eu ureuëng nyang na agama, geutem peubuet keubaikan, geutem bantu syedara geuh, bantu umat. Nyan taniet, "Ya Allah, lôn bantu ureuëng nyoe, kareuna supaya agama Droe mangat kuat. Inoe nyang na kuasa lôn, ya Allah." Nyan pahala jih leubeh rayeuk. Tatuka ngon pahala ngon ridha Allah, maka beureukat. Nyang bék, droeneuh watée nyan na tapeubuet dosa. Peubuet dosa, peubuet dosa, bagian teurimong-teurimong sagoe. Money politik. Sogok na dosa. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Ureuëng sogok ngon ureuëng teurimong sogok nyan lam neuraka. Bék, ya. Bak gob mita kursi, gob mita kursi. Geutanyoe meurumpok kursi lam neuraka. Hana rugoe. Pakon droeneuh ka lam neuraka? Pane na gara-gara ureuëng nyang pilkada nyan. Pakon bak peuna-peuna kursi keu gob ka meurumpok kursi droe lam neuraka. Pakon pajoh-pajoh sogok. Kiban cit, tanyoe kon meunan beuikhlas kareuna Allah. Nyoe pakiban cara keukuatan politik nyoe meunjadi keukuatan bagi keubaikan-keubaikan nyang neupeurintah lé Allah. Trok ureuëng jak peugah bak droeneuh, nyoe politik nyoe kon urusan agama nyoe. Nyoe kon nanggroe Islam nyoe. Nanggroe Pancasila. Keu peutimang agama keunan, nyoe urusan politik. Nyan beda patéh haba bangai nyan. Aceh uroe nyoe syariat Islam jeuet keu undang-undang. Soe nyang eksekusi nyan jeuet keu undang-undang syariat? Meunyoe kon ngon politik. Nyoe geutanyoe inoe gampông. Pane na? Politisi dan kekuatan politiklah yang mengeksekusi Islam, undang-undang di Aceh, undang-undang syariat. Jeuet kan? Apabila ureuëng nyan geutem geueksekusi undang-undang nyan, maka undang-undang nyan terjadi kan? Buet soe? Buet ureuëng nyang droeneuh piléh. Meunyoe ureuëng nyang droeneuh piléh nyan dipeumaté syariat, maté syariat nyan, hanjeuet keu undang-undang. Droeneuh tuan piléh, peue neupiléh ureuëng peumaté syariat, peue ureuëng peuudeb? Meunyoe tapiléh ureuëng peumaté, nyan ka geutanyoe tabantu musoh-musoh Allah. Nyang beda beurah, nyang hanjeuet. Jeuet hanjeuet bak ureuëng rayeuk. Asai keu lé awaknyan jeuet-jeuet, meunyoe keu lé awaknyan hanjeuet, teutap hanjeuet. Maka tapiléhlah ureuëng-ureuëng nyang bermanfaat keu ureuëng laén dan bermanfaat kepada kebaikan-kebaikan nyang neupeurintah lé Allah. Nyan geutanyoe peue ka tapakék agama lam keuhidupan. Hanjeuet pisah keuhidupan ngon agama. Karena peue mantong nyang geutanyoe peubuet, huköm haleue hareuem beurlaku. Meunyoe ka haleue, hareuem, meunyoe ka hareuem, haleue. Meunyoe gohlom tapastikan haleue, bék tapeulaku. Meudosa, maka payah mita iéleumé. Nyan ban. Cuma tanyoe meunoe. Nyan keuh lôn nyoe, lôn deungoe taron peugah ayah, tapi até lôn neupeubuet, han tu'oh peubuet. Hana tu'oh, mumang teuh. Meunoe mantong neuikot ureuëng-ureuëng nyang tu'oh mantong. Neueu ureuëng nyang tu'oh, nyang niet gét, nyang keunan neuikot. Geutanyoe hana gét tatu'oh seumayang, taikot ureuëng tu'oh cit mantong. Ha. Teutapi beutateupeue lé geutanyoe. Beutateupeue lé tanyoe. Ha. Tanyoe bék sagai-sagai salah taikot ureuëng. Nyoe salah taikot ureuëng, rôh sisat teuh. Sabab nyoe ureuëng Aceh, ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh meunyoe muprang geulawan. Geulawan, sabe-sabe muprang, nyang maté, maté laju, nyang udeb pih siap maté lom. Hana piôh-piôh geutem prang. Hék talo ureuëng Aceh, talo han. Tapi meunyoe peungeuet nyan até. Geujak ureuëng Aceh jih keunong peungeuet nyan na. Kon keunong jajah na. Tapi keunong peungeuet nyan na, sabe-sabe keunong peungeuet. Maka uroe nyoe payah tameuagama, tamita iéleumé bék lé ngon. Sabab meunyoe geutanyoe sabe keunong peungeuet, untuk bék keunong peungeuet, peugadôh ngon. Bék peusalah-peusalah gob keunong peungeuet. Oh, makai peungeuet ulôn keuh, ata ngeut lom. Ngon keunong peungeuet, ci bék ngeut, keunong peungeuet. Jadi ka jeuet peupuléh keunan bah keudeh. Ngeut nyan ka jeuet. Ha, nyan nyang peureulée. Óh lheueh nyan bék talakukan hal-hal nyang teularang agama. Tanyoe bék gara-gara berhadapan ngon pesta demokrasi nyoe tanyoe bermusuhan. Nyan hareuem. Tanyoe tameupaké sabe-sabe, seubangsa, seuagama teuh. Bék meunyoe pakam paké, bék tem paké. Peureuseh tanyoe lagée meu'en ban, meusti jak pancéng-pancéng ceuek gatéh, bék taceuek gatéh gob tanyoe. Keutimbang taceuek gatéh gob, gob ijeuet ceuek gatéh tanyoe mantong. Geukheun teuh peugah meunan. Boh soe gét droen ureuëng ceuek-ceuek gatéh gob ngon ureuëng ceuek gatéh gob soe gét? Soe gét ureuëng nyang peubuet jahat ateueh gob ngon ureuëng nyang jizalimi lé gob soe gét? Soe gét? Keunan ureuëng jizalimi tanyoe, jisakiti geutanyoe. Nyan soe gét geutanyoe ureuëng jisakiti lé gob ngon tanyoe jeuet ureuëng sakiti gob, soe gét? Kan gét jisakiti lé gob, jadi bék susah-susah meunyoe gét peubuet salah ateueh geutanyoe. Pane na nyoe kai peungeuet kulom keuh, kai laya droe kulom. Alhamdulillah. Nyang bék lôn ilaya gob. Nyang susah teuh meunyoe geutanyoe tukang ilaya gob. Meunyoe gob ilaya tanyoe peue susah teuh. Karena meunyoe gob ilaya tanyoe, laba tanyoe kan. Nyang dosa jih, nyang amphon dosa geutanyoe. Nyang tanggong dosa geutanyoe jih ureuëng zalim. Jadi beuruntung tanyoe. Tanyoe amphon dosa karena zalimi lé gob. Dosa geutanyoe itanggong lé ureuëng zalim ateueh geutanyoe. Beuruntung kan? Maka geutanyoe bék beurlaku zalim. Dan bék meupaké. Nyang geutanyoe mantong tiga ka meupaké lé lom. Ma alhamdulillah kali nyoe. Roh ipeusigoe, hana lé geutanyoe meupaké dah. Ya, ipeusigoe kali nyoe, piléh presiden peusigoe, piléh waki peusigoe, piléh peumimpin sigoe, piléh waki peusigoe. Mangat lheueh-lheueh laju, tapi kali paké bagah puléh laju. Meunyoe ipeugah ileueng-leueng, gohlom habéh puléh paké jih ka meupaké lom keuh. Kok hék tabang paké. Jadi seubarô paké, nyan ureuëng Islam hanjeuet, berakhlak. Óh lheueh nyan, bék peubuet nyang hareuem-hareuem, yaitu sogok meuyogok. Maka hana hasé ureuëng-ureuëng nyang urôh nanggroe nyoe nyang gét. Ha, maka peue mantong tapeubuet lé geutanyoe tatanyong. Nyoe ka lôn peubuet meunoe, meunurot huköm agama kiban. Bék sampai geutanyoe talingkeue agama. Meunurot huköm Allah pakriban, peue haleue, peue hareuem, peue gét, peue hana gét. Ha, óh lheueh nyan tamita iéleumé tapeubuet. Ha, sabab jih politik nyan pancéng-pancéng jih. Ureuëng keumawe keunan. Ha, ikeumawe, watée lheueh ikawe, dudoe milée nyoe. Ureuëng keumawe nyan eungkôt keunong kawe. Nyan jih eungkôt nyan reuncana peue jih? Peue reuncana pajoh kawe, peue reuncana pajoh umpeuen? Reuncana pajoh umpeuen, cuma meulat bak mata kawe dudoe lheueh nyan. Bak mita-mita umpeuen, ka keunong mata kawe. Nyoe keuh meunan keumawe. Eungkôt jeuet, watée keunong mata kawe dudoe baru, oh, makai peungeut ku. Pakai peungeut, ipeudeuh umpeuen, rupa jih lam umpeuen na mata kawe. Eungkôt jeuet tanyoe bicara. Eungkôt asé pancéng wajar jih. Jih akai tan sikula hana ijak, meusideh tajak sikula eungkôt. Itanyoe ureuëng sikula kok panyang tajak. Masa keunong peungeut? Rugoe na sikula, ya beurah. Takheun bangai kok takoh, takheun bodoh sikula pih na. Pih sabe-sabe keunong peungeut. Nyoe keuh meunoe. Nyoe salah-salah bak tabi umpeuen iték, rhom bi umpeuen asée. Ke? Hari nyoe bak tadai kalon iték dum, nyoe na iték, bunoe bi umpeuen iték. Cok bi umpeuen iték. Hana taeu na asée keuneureng nyan. Niet geutanyoe tabi umpeuen iték, tapi umpeuen tanyoe bi ka ipajoh lé asée. Dudoe lé ipajoh umpeuen lé asée, iték-iték ipajoh lé asée. Nyoe keuh meunan. Nyoe tanyoe carông, han tabi lé, nyoe tanyoe bi kon keu iték pajoh, asée pajoh. Teuk até iték-iték nyan ipajoh lé asée nyoe. Maka harus belajar. Nyoe uroe nyoe ka meunan. Asai ka politik ka karu. Asai ka musém pemilu ka paké beukeuroro, aneuk-aneuk keumuen syedara ka weueh até, ka sakét até, mupu utang. Gok mita kurusi tanyoe paké. Meupakan keu meunan. Karena hana carông meu'en. Karena han sép iéleumé, persis lagée ureuëng meu'en ban. Meunyoe han sép carông meu'en ban, nyan pasti mita gatéh gob. Ya, asai ka ilok bola lagée nyan ka sipak gatéh gob. Mak bak ieng gob bék jipak bola. Sipak gatéh ureuëng bék jipak bola lé gob, keuneuk pulop lam gon lé gob nyan. Peue sabab? Han sép, han sép carông. Nyoe kalon teuk ureuëng carông-carông kon ureuëng sipak gatéh gob. Meunyoe ka sipak gatéh gob nyan teudak ka bangai. Hana carông na. Hai, padahai na cara laén geuh nyang geumita bola, han geuteumé bola, pakah keu geumita gatéh. Ha, peugah-peugah persahabatan. Nyoe pemilu damai. Peugah damai, tapi buet sipak gatéh. Ilôn persis jameun teuingat lôn, na pertandingan sabe persahabatan kan. Jadi manyak kan lôn kalon nonton pertandingan bola persahabatan. Lheueh nyan ka keumang talak. Nah, ka tinggai hijau. Pakon keumang talak inoe gara-gara pertandingan persahabatan. Ya, ya, betul. Pemilu damai. Buet meulai agoe. Pajan damai meunyoe meulai agoe? Maka harus jujur, adil, bék curang supaya terjadi kedamaian. Karena sebab damai apabila adil, sebab damai apabila jujur, sebab damai apabila tidak menyakiti dan menzalimi. Tapi meunyoe berbuat zalim, menzalimi, beupajan damai teuma. Dia buat pertandingan persahabatan, buet sipak-sipak gatéh gob. Meunyoe pane meunan. Tanyoe ureuëng Islam hanjeuet lagée nyan. Dosa ngon Allah beuh. Meudosa ngon Allah. Bak tamita laba i donya meurumpok neuraka. Laba i donya beuôk sagai. Maka Rasulullah neupeugah, "Dunyaka la tadurru akhirataka." Duniamu jangan sampai jadi malapetaka bagi akhiratmu. Maka beuna akhlak. Beuna akhlak tanyoe, udép lam donya nyoe meunyoe hana akhlak kok jai dosa. Dosa ureuëng hana akhlak han ék ibayeue lé ibadat laén. Pahala ureuëng beurakhlak ék itôb keukurangan ibadat laén. Maka gét akhlak. Ha. Man akhlak nyang singkat nyang geupeugah lé Nabi pakriban akhlak dalam hubungan antar sesama manusia. Pakriban akhlak. Ha, nyoe ingat mantong. Ha. Meunyoe ék, alhamdulillah, nyang ka gét akhlak. Akhlak nyang neupeurunoe lé Rasulullah dan neugambarkan yang berkaitan dengan interaksi antar sesama tanyoe manusia, an tasila man qata'aka. Pajan tanyoe berakhlak? Di saat ureuëng jiputôh hubungan ngon geutanyoe, han item meugét-gét ngon geutanyoe, teutap tajaga hubungan dan tabeurbaik-baik. Padahai jih ikoh hubungan ngon geutanyoe. Han item meugét-gét ngon geutanyoe, tapi tanyoe teutap tahubong, tapeugét hubungan dan tabeurbaik ba. Ék meunan. Ék. Hai, akai nyang kana bukon ék. Bék tapeutimang akai nyang kana, akai nyang kana ka meunan. Jih. Mangat that jih dia. Jih peubuet brok keu dia. Dia kata peugah, peubuet keu jih. Mangat that jih. Nyan akai nyang kana. Am tem ilong. Nyang beutôi pakriban. Bék meunan lagée bunoe tapeugah. Bah keudeh, lôn ureuëng peumangat-mangat gob. Ha. Ureuëng peuseunang-seunang gob, walaupun ureuëng laén disakiti lôn. Laba tanyoe berpahala apabila tapeubuet kareuna Allah. Boh droen nyoe na ureuëng meunan, na gét bak mata. Na ureuëng akai lagée nyan, na galak, na galak. Hai akai bunoe, duek lagée nyan lé gob, nyan teutap gét keu gob. Hana galak lé keu ureuëng meunan. Galak na kan? Na kagum na kalon ureuëng meunan? Hai ureuëng gét meunan, na kagum na? Ah, meunyoe galak na, ka keuh droe taju meunan mantong. Hai teutap gob meunan galak, ka keuh droe taju mantong meunan. Hanjeuet mah. Phét, phét. Hai tatamong syeuruga bah phét lé. Ha, nyan nyang pertama. Nyang keudua, an tu'tiya man mana'aka. Keu ureuëng nyang kriet keu geutanyoe, teutap tabri keu jih. Tanyoe murah keu jih. Ureuëng nyan cukôp kriet keu geutanyoe, tapi keu ureuëng kriet keu geutanyoe, teutap hana kriet keu jih. Nyan akhlak. Akai nyang kana, tanyoe na meunan? Teutap akai nyang kana na cara laén. Bajih na ibi. Ya, pun habéh gaji, bajih na ibi. Ya, nyan ikot mangat meunan akai teuh. Akhlak ka meunan, ka hana ibi jih keu tanyoe, ka keu tanyoe bi keu jih. Agak. Na gét meunan. Nyan taneupeurunoe lé Rasulullah. Padit ka? Ha. Wa an tarhama man ghadabaka. Kamu menyayangi orang yang membencimu. Jih benci keu tanyoe, tapi tetap sayang. Meunoe memang nyang buet-buet tidak teupeu hai. Untuk tameurunoe tapi beu-ék ju meuteuoh, ju meuteuoh. Ha, meuteuoh ka gét kai, padahai latih kon meunan. Dang-dang jeuet ubé buet. Tapeugah-peugah droe laju. Gét ubé buet, dudoe teuh. Peue mata peugah-peugah droe kan gét biet-biet. Sabab gét biet-biet laju han jih. Mulai ilée pura-pura gét ilée. Pura-pura gét meuteuoh gét ka jeuet ilée. Dudoe gét keudroe. Meu ureuëng pura-pura pungo pih na nyang rhot keu pungo biet-biet. Hai na ureuëng nyang pungo-pungo droe, dudoe ka biet-biet pungo. Jadi, bék tapungo-pungo droe, takot biet-biet pungo. Tapeugah-peugah droe, teumangat biet-biet gét. Nyan akhlak. Ha, jadi keuneulheueh buet dua boh hal nyang peureulée tajaga lé nyoe. Pertama, perkuat ilmu, yang kedua, perkuat akhlak, supaya geutanyoe mampu talakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Geutanyoe teutap ukuran jih, rumus jih, peue nyang tapeubuet memperkuat kebaikan. Kebaikan nyan taperkuat. Kalau orang baik, nyan tapeukong nyan. Meunyoe ureuëng kong, taperbaiki, tapeugét. Nyan maka semua kebaikan akan di dalam kekuatan. Dan semua kekuatan menjadi kekuatan bagi kebaikan. Maka nanggroe nyoe akan gét, masa depan nanggroe nyoe akan gét, agama akan gét. Pakon? Ureuëng baik kuat, ureuëng kuat baik. Tetapi meunyoe gadôh tabit pangkai tapeukong ureuëng jahat, maka keuzaliman akan seumaken merajalela. Nyan nyang jahat-jahat bah beulaéh keudeh, bék ék ningkeue lé. Nyoe kon. Taboh minyeuk lé tanyoe. Taboh pangkai untuk ureuëng jahat, maka dudoe keuzaliman akan merajalela. Maka sikap nyan, nyan harus taamalkan di dalam kehidupan geutanyoe ureuëng beriman. Nyan ban. Mai lôn peugah, "Iro kali peugah ayah pih hana gampông nyoe." Teupeu-teupeu tapi pih hana gampông. Cuman kan teupeu hana gampông, ajeut di. Ajeut di. Hai beuh éh noe tapeugah siat, rupanya muphom that kan? Tapi bukan teupeu, gohlom muphom nyang gampông. Muphom, muphom hana muphom. Ha, ka jeuet. Nyang cukôp susah teuh lheueh hana muphom, hana muphom, hana muphom. Lheueh hana geuteupeue, hana geuteupeue, hana geuteupeue. Dua lapéh jahé, jahé murakkab. Ha, nyoe kan peugadôh keu lapéh nyoe, hana jahé murakkab. Tinggai ka tateupeue, hana tateupeue ka jeuet. Untuk teupeue lom, ya beuet lom, beunoe lom, beulajar lom. Ka jeuet nyan.